Wort zu predigen heute. Hier ist Juri, der Centurion Sikov, der Kalaschnikow von der Gemeinde hier. Zusammen gehen wir das Wort Gottes auf Deutsch und auf Englisch predigen heute. Lassen uns gehen in Gebet. Vater, ich bin sehr dankbar, dass wir sind hier heute zusammen, um dein Wort zu hören. Vater, das ist das wichtigste Meeting ooit, Vater. En Vater, ik bete dat u hier komt zien om ons samen te brengen met die, om samen met die te kampen, Vater. Ik bid dat u meer braucht en dus meer dus dan de wijsheid van deine woorden geeft, dat alle mensen hier samen eins kunnen zien voor die, Vader. In Jezus naam bid ik, amen. Was für einen großartigen Gottesdienst haben wir bisher hatten. What a great service we had so far. Danke, liebe Vorsanger Michael und Ebenezer und Devin. Thank you, Michael, Ebenezer, Devin. Aber sehr spezieller Dank Shamika. Special thanks to Shamika. Für eine sehr tiefe und offen tolles Abendmahl reden. For very deep and very open, vulnerable communion speech. Dass du kannst sagen, hier, dass du, you look down on people in the past, openly. I'm so proud of you too. Danke Thomas. Thank you, Tom. Meine rechterhand voor die bijdragsrede heute. My right hand for the speech today. Kom maar. Bitte gehen mit mijn Offenbarung 12. Come on. Let's open the Bible in Revelation chapter 12. Let's go there, bro. Offenbarung ist ein Buch, das viele missverstanden hat. Revelation is a book which is very often misunderstood. Heute habe ich eine Frage für Sie. Today I have a question for you. Auf welche Seite kämpfen Sie? What side are you fighting? Come on. Auf welche Seite der Mauer kommst du? What side of the wall are you at? Wir befinden uns im Krieg. We actually at war. Den Krieg die Ziele der Menschheit. The war for the souls of humans. Lesen wir mit mir bitte in Vers 1. Let's read Revelation chapter 12 verse 1. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel. Ich sah eine Frau, die mit der Sonne bekleidet war. Den Mond unter ihren Füßen hatte und eine Krone aus 12 Sternen auf ihrem Kopf trug. Sie war schwanger. Meine Frau ist auch schwanger. Hey, my wife is also pregnant. Come on, love you, babe. I know you're watching at home. Sie war schwanger und schrie vor Schmerzen, meine Frau auch. Denn die Wehen hatte bereits begonnen und die Geburt ihres Kindes stand kurz bevor. Dann erschien noch ein anderes Zeichen am Himmel. Ich sah einen großen roten Drachen mit 7 Köpfen. Wow, you should be scared of that. Und 7 Ohren, der 7 Kronen auf seinen Kopf trug. Sein Schwanz fährte ein Drittel der Sterne weg. Sterne bedeutet in das Buch Offenbarung Engel. Engeltje. Wenn wir hier lesen, sorry, I Stars. speak English. Stars, they translate to angels in this chapter. Die auf die Erde warf. Stand vor der Frau, die kurz davor war, ihr Kind zu gebären, es gleich nach der Geburt zu verschlingen. Vers 5. Sie gebar einen Sohn, der alle Volken mit einem einzelnen Stab regieren sollte. Das Kind wurde zu Gott und seinem Thron in Hauf gehoben.
Und das geht über Jesus Christus, Amen. Here, of course, in verse 5, it's about Jesus. Die Frau floh in der Wüste, wo Gott einen Ort für sie bereithielt, an dem 1022 Tage für sie gestört wurden. Dann kam es in Himmel zum Krieg. Michael und die Engel unter seinem Befehl kämpften gegen den Drache und seine Engel. Der Drache verlor den Kampf, Amen. Ja. Und werde aus dem Himmel vertrieben, Amen. Amen. Diese große Drache, die alte Schlange, die Teufel genannt wird, oder der Satan, oder die ganze Welt verführt, würde mit alles in Engeln auf die Erde geworfen. Oh, Amen. Das ist kein gute News, das ist keine gute Nachricht. Dann hörte ich eine laute Stimme durch den Himmel rufen. Jetzt ist es geschehen. Die Rettung und die Kraft und das Reich unseres Gottes und die Macht seines Christus sind da. Denn der Anklage unserer Brüder, der sie Tag und Nacht vor unserem Gott verklagte, wurde auf die Erde hinaufgeworfen. Bad news, right, family? Sie haben ihn durch das Blut des Lammes besiegt und dadurch, dass sie an der Botschaft Gottes festhielten und bereit waren zu sterben. Amen, family. Freut euch im Himmel. Und die ihr in den Himmel wohnt, jubelt. Doch über die Erde und das Meer wird Schrecken kommen. Denn der Teufel ist voller Zorn zu euch hinaufgekommen. Und weiß, dass ihm nur weinig Zeit bleibt. Wir sind in Krieg, Familie. We are at war, family. Ja. Und als der Drache erkannte, dass auf die Erde hinaufgeworfen war, verfolgte die Frau, die das Kind zur Welt gebracht hatte. Aber es wurden ihr die beiden Flügel eines großen Adlers gegeben. So konnte sie an einen Ort fliegen, der in der Wüste für sie vorbereitet worden war, wo sie für 3,5 Jahre versorgt wurde und vor der Drache geschützt werden konnte. Dann versuchte der Drache, die Frau mit einer Flut zu ertranken, die aus seinem Maul herauswarf. Aber die Erde half der Frau, indem sie ihren Mund öffnet und die Flut aus dem Maul des Drachen trank. Da wurde der Drache zornig über die Frau und erklärte ihre übrigen Kinder den Krieg. Alle, die Gottes Gebote halten und bekennen, dass sie zu Christus gehören. Und die Kerkgemeinde sagt: Amen. Heute habe ich eine Frage für Sie. Today I have a question for you. Du hast es gelesen. Of course, we read this right now. Sehr lang, hè? It's a very long scripture, isn't it? Aber die Frage ist, auf welcher Seite kämpfen Sie? But the question is, what side are you fighting on? Auf welcher Seite der Mauer kämpfst du? Which side of the wall are you at? Wir befinden uns im Krieg, den Krieg die Seele der Menschheit. There is a war which is going on right now, and this war is, of course, it's about the soul of humankind. Der Krieg gegen Satan und seine Dämonen. The war against Satan and his demons. Der Krieg gegen das schlimmste Virus der Welt. The war against the worst virus in the entire world. Der Sündenvirus. The virus of sin. Krieg gegen Versuchungen. The war against temptation. Krieg unsere Herzen. The war about our hearts. Vor Unreinheit zu schützen. The war so that we can stay pure. Jedes Mal, wanneer du auf Instagram gehst.
every time when you go on Instagram, ist jedemal eine Krieg. every time when you go on Instagram, it's a war. Krieg treu zu bleiben. The war to stay faithful. Nachdem du Nachrichten gelesen hast. When you read the message, still to stay faithful. When you've read the news. You've read the news, it doesn't really look like it's faith building. Krieg de gute Nachricht nach unseligen Ablenkungen weiter zu gehen. Anyways, de Krieg een Mann, eine Frau zu sehen. The war to see a woman and a man. The man to be a man and a woman. The war to be either a man or a woman. Now it's all over the place. Just being a man is even weird nowadays, and being a woman can be seen as weird also. Talk about it. De krieg seks een rein, heilig en zinvol te houden. The war of sex and to make sure the marriage stays pure. Historisch gezien is deze stad Berlin If you look at in the history, this city Berlin, bekend voor de Berliner Mauer, of course the city is known for the Berlin Wall, die den Osten und den Westen trennt. and the wall divided East and the West. De Sowjets und den Westen. The Soviets and the West. De Krieg zwischen den Nazis und den Alliierten. The war between the Nazis and the Allies. Everybody chooses a side. And of course everyone... Yeah, certainly. Aber auf Westenseite kommst du geistig. Whose side are you fighting on spiritually? Wow. Auf Westenseite kommst du. In Jesaja 59 lesen wir bitte heute. If we go and read in Isaiah 59, Vers 1. verse 1, Hört zu. Die Hand des Herrn ist nicht zu kurz, euch zu helfen. God's arm is not too short to save. God has seen all the war and he says, I want to help. Und ist nicht taub. Gott ist nicht taub. God is not mute, not deaf. Dass euch nicht hören würde. Yeah. Nein, eure Sünden sind eine Schranke, die euch von Gott trennt. Das Wort Schranke in English means a barrier. It's a wall, blocking man from God. People say, I don't believe in God. That's not true. The issue is the wall. Wegen eure Sünden verbergt sein Antlitz voor euch en wil euch niet meer horen. In Jesaja 59, 1 bis 2 sagt uns der Prophet jedoch, dass es seit dem Sündenfall einen ewigen Krieg gibt. So we read right now Isaiah 59, 1 to 2, and of course here we see that the war going on forever. Der Fall, der die Mauer der Sünde brachte. This is the war which helped to collapse the wall of sin. Der Krieg die Mauer der Sünde, die zwischen Gott und der Menschheit steht, niederzureißen. The war where sin divides human and God, between God is broken here. Aber heute habe ich eine gute Nachricht für euch. Today I have good news for you. Epheserbrief 2. Let's go to Ephesians chapter 2. Epheserbrief 2. Sometimes you give the bad news and then you give the good news, right, family? Amen. Epheserbrief 2. Epheserbrief 2. Vers 14. Ephesians 2 verse 14. Denn Christus selbst brachte Frieden zwischen den Juden und den Menschen aus allen anderen Volken, indem uns zu einem einzigen Volk vereinte. Hat die Mauer. Hat die Mauer der Feindschaft, die uns früher trennte, niedergerissen. Amen. Jesus has torn the wall that was separating all people down. Come on.
I am so amazed to live in Birmingham. To know that I live in a city that has a wall. But it's a depiction of the reality of the Bible for me. That there's always been a wall between mankind and also between God. And there's only one person who chases that, that's Jesus Christ in my family. Door zijn dood. He did this through his death. Had dem Gesetz mit seinen Geboten uns Verordnung Ende bereitet und dadurch Frieden gestiftet, indem beide in sich zu einem einzigen neuen Menschheit schuf. Hat sie in einem Leib vereint. Und durch das Kreuz mit Gott versöhnt. Caramel like my brother over there, black like me, white like Tom, all of us mixed together to form one happy family, man guys. So dass die Vijandschaft ein Ende fand. Ist gekommen und brachte die Botschaft des Friedens euch. Die ihr Fan von ihm wart und den Juden, die ihre nahe waren. Doch das, was Christus für uns getan hat, können wir jetzt alle, ob wir Juden sind oder nicht, in einem Geist zum Vater bekommen und die Gemeinde sagt. Amen. Today, Jesus ist derjenige, die die Mauer, die Vijandschaft zwischen Gott und Menschen durchbricht. Today, Jesus is the one who breaks the wall between hostility from man and God. Come on. Was ist unsere Aufgabe heute? So what is our task as Christians? Warum sind wir heute hier und beten Jesus an? Why are we here and why are we praising God? Auf der Seite des Herrn zu kämpfen. So we can fight on the side of the Lord's side. Auf der richtigen Seite zu kämpfen und die Mauer der Sünde zu brechen. Amen. So that we fight on the right side and destroy the wall of sin. Mensch für Mensch. Person by person. Der Titel heute ist, auf welcher Seite kämpfst du? Hey. The title for the lesson today is Whose side are you fighting on? Whose side are you fighting on? You know, we sing that song, I'm fighting on the Lord's side, but how is that? You're on the Lord's or the board side? Oh. Board side. The board side. Are you fighting on the Lord's side or the board side? Joshua 5. Come on. Joshua 5. Get it. It's Auf great. welche Seite kommst du? Joshua 5. Wir gaan lezen over de vragen. Auf welche Seite kommst du? Let's read here in Joshua and to see which side we're fighting on. Vers 13. Verse 13. Ich noem het als, was wir hier lezen, eine Leidenschaftstreffung. A leaders meeting. Here it's like a leaders meeting between Joshua and God doing this. Vers 13. Als Joshua in de nabij van Jericho was, zag hij plotseling een man, die hem met gezoektem Schwert in de hand gegenüber staat. Joshua ging auf ihn zu und fragte, gehorchst du zu uns oder zu unseren Feinden? Gute Frage, hè? Vers 14. Weder noch. Weder noch. Gott will weder auf der Seite Israels noch auf der Seite der Feinde. Gott wird weder auf der Seite Israels noch auf der Seite des Feindes. God is on his own side. Come on. Weder noch andere. Ich bin der Anführer der Herrscher des Herrn und bin eben eingetroffen. I've just arrived. Darauf sich Joshua voller Ehrfurcht vor ihm nieder. Welche Befehle hast du für mich, deiner Diener? Fragte er. Und das ist das heute die Frage, die wir
aan God moesten stellen. And this is of course what we're reading today. It's the same question which we need to ask God in our lives. Welche Befehle hast du für mich? Which command do you have for me when we ask God? Deine Diener. We are your servants. Wir müssen auf seiner Seite sein. We need to be on his side. Vers 15. Let's read verse 15. Der Heer führte das Heer antwortete, sieh deine Sandalen aus. Denn du stehst auf heiligem Boden. Da gehorchte Joshua right away. Like, okay, I'm going to be humble right here. What are we reading today? Joshua merkte sofort dass Gott sich nicht für eine Seite entscheidet. Joshua noticed here right away that God doesn't choose sides. God has his own side. And everyone is looking for someone to be on their side. Aber Gott sagt, nein. Du musst nach meiner Seite kommen. God says here you need to be on my side. Wir müssen eine Seite wählen heute. You need to choose a side today. Wir müssen uns entscheiden, ob wir auf seine Seite kommen oder auf der Sinnesseite bleiben. You need to decide today, are you coming to God's side or are you staying at the sinner's side? Die Seite des Ehr oder der gelangweilten Seite. The Lord's side or the board's side? Die Seite des Erde oder die Seite des Satans. On the Lord's side or on the Satan's side? Die gemutige Seite oder die stolze Seite. The humble side or the arrogant side? Die glaubige Seite oder die unglaubige Seite. The faithful side or the faithless side? Die Seite des Wiedergeborenen oder die Seite des Pornos. The side of am I born again or am I born again? Die Seite des wahren Zeitalters oder die Seite des neuen Zeitalters. On the side of the real age or the new age? Die Seite des Kampfzone oder die Seite des Komfortzone. The combat zone or the comfort zone? Die geistliche Seite oder die intellektuelle Seite. The spiritual side or the intellectual side? Frage, auf welcher Seite kommst du heute? So whose side are you fighting on I mean, today? living in Berlin is already a question. You're waiting on the east side of the wall or on the west side of the wall. You look in the light, there's yellow lights on one side and there's white lights on the other side. Every side looks different. Physically, how much more spiritually? Heute, auf welche Seite kommst du? I just want to ask that question today. Also lesen in Joshua 6. Joshua 6 now. Joshua ist eine Vorahnung auf Jesus im Alten Testament. Joshua is the one who foreshadows Jesus in the Old Testament. Joshua ist eine Vorahnung von Leidenschaft von den Menschen aus Ägypten nach Israel. How do I say it in English? Joshua was one who led the people from Egypt to Israel to the promised lands. Das Volk Gottes. Die Jünger des Alten Testaments in das Land der Verheißung führen. So Joshua is the one who would lead the people into the promised land. Im Alten Testament hatten sie Joshua. In the Old Testament they had Jesus. I mean, not Jesus, Joshua. In het Neue Testament haben wir In the Jesus. New Testament we have Jesus. In Joshua 6 sehen wir jetzt, wer die Israeliten nach Gottes Verheißung an Abraham viele Jahre. In Joshua we see here the Israelites after God's promise to Abraham. Nach Gottes Versprechen an Jakob und Josef. After what we see the promises for Jacob and Joseph. Nach 40 Jahren der Rebellion in der Wüste. So of course this is also after 40 years of their rebellion in the desert. Sie mussten erschöpft sein und stehen schließlich an der Schwelle zum Verheißungsland. They were very exhausted walking through the desert and now finally they were standing in the front of the promised land. Und der einzige Weg, das verheißene Land zu bekommen,
And the only way to get into the promised land is de mauer van Jericho einzureißen. is the wall of Jericho to completely put it down. Und die Stadt eingeborgen. And to take over the city of Jericho. En het scheen onmogelijk voor de Israëlieten. And of course, like they thought, it might be super impossible Die Stadt einzunehmen. to take over the city. Aber wann man auf der Seite des kampfst, But if you fight on the Lord's side, werden onmogelijke situationen mogelijk. Amen. the impossible will become possible. Joshua 6 vers 1. Let's read Joshua 6 verse 1. If you're gonna clap, really clap, bro. Come on, Die bro. toren van Jericho waren fest verschlossen. Weil sich die Bewohner voor den Israëlieten vrucht eten. Niemand durfde hinein oder hinaus. Wie steht es heute die Mauer deines Herzens? How is it when it comes to the wall in your heart today? Wie eine Mauer, die maar zwei Seiten hat. And of course, a wall has always two sides. So gab es auch zwei Gruppen von Menschen auf jeder Seite dieser Mauer. And with walls, it's also always you have two groups of people on each side. En de bewoner van Jericho waren auf der Innenseite. And the citizens of Jericho, they were on the inside of the wall. Volk van Israël war auf der Außenseite. And Israel was on the outside of the wall. Aber wann du in der Innenseite blijft, But if you're inside the wall, then what are you hiding behind? What are you hiding behind the wall? Hinter ihre Mauer der Sicherheit, are you hiding behind the wall of security? hinter der Mauer der Bequemlichkeit, Behind the wall of comfort? hinter ihre Mauer der Logik, Behind the wall of logic? hinter ihre Mauer der militärischen Kennis. Behind the wall of military skill, knowledge? Aber sie haben vergessen, wer die wahre Mauer ist. But you have forgotten who the real wall is. Sie haben vergessen, dass Gott die größte Mauer ist. You forgot that actually God is the greatest Today I wall. want to inspire you. Don't be like the people of Jericho, who shut their walls from God. We're going to read shortly about these people. God is coming to them. God is in the ark coming to them. He's saying, I want to come and dwell with you. And you know what they did? They shut the gates. We think Jericho wall is about the wall coming down. But it's about the wall actually opening up. God wants to be with them and they're like, they were afraid and they shut the door. Today, what are you afraid of? What is that thing that you are hiding behind that you don't want to open up for God to enter into your life? Where is that area that you're holding that Jericho wall up so high? Sorry, you gotta say this in English. Where's that area that you're holding this wall so high and you're like, no! When someone comes to you, the only thing you respond is close it up right away. What are you hiding behind that wall? Vers 2. Daar staat er de eer zu Joshua. Ich habe Jericho seinen Koning und dessen starke Krieger in deine Hände geben. Dein Heer soll die Stadt einmal am Tag umrunden. Das soll 6 Tage. 6 Tage. 40 years walking around and it's just 6 more days. 6 Tage. Lang geschehen. Dabei sollen 7 Priester vor der Lade gehen und jeder von ihnen soll die Wiederholung tragen. Am 7. Tag sollt ihr die Stadt 7-mal umrunden. 7-mal. Every day. 7-mal. Umrunden und die Priester soll in den Hornen stoßen. Wenn ihr hört, dass die Priester ihre Horne blasen, soll das ganze Volk lautes Kriegsgeschrei anstimmen. Daraufhin würde die Stadtmauer zusammenbrechen und das Volk kann geradesweg in die Stadt eindringen. Amen. Joshua rief de priesters zusammen en sagte zu ihnen,
neemt die Bundeslade. 7 Priester zullen mit ihr einen Wiederhorn vor ihr entgehen. Dann befahl er dem Volk, umrundet de stad. Die bewaffnete mannen zullen voor de laden des Heeren ingehen. And it keeps on going, it tells them the whole instructions. Ik heb er nur 2 punten heute. I have only 2 points today. Öffne das Tor, bevor es zu spät ist. First point, open the gate before it's too late. Come on. Öffne das Tor, bevor es zu spät ist. Open the gate before it's too late. Gott kam zu ihnen in das Bundeslade. God came here to them in the form of the ark. Mit seinen Gefolgen, den Israeliten, den Jungen des Alten Testaments. The disciples of the old covenant, he came here with them. Jeder Tag wurde durch das Blasen und der Horne angekündigt. And of course, every day was announced through the blowing of the horns. Jeder Tag wurde der Koning vor seinen Priester zum Volk von Jericho getragen, es wissen zu lassen, dass Gott eintreten will. Every day the king was carried by the priests, so to show the God is there. How many times has God been trying to get your attention? Every day, walking around you, trying to get into your life, but you shut the door. Aber die Menschen von Jericho schlossen ihre Tore und vragen heute, habt ihr die Tore eures Herzens verschlossen? The people of Jericho, they closed the walls, and the question is, are you also closing your walls today? Gott wil komen en bij ihnen wonen. God wants to live with you and in you. Die Leute von Jericho weigerten sich, Yeshua erin zu lassen. But the people of Jericho, they refused to let Joshua in. Ze zagen ihre Mauer des Stolzes hoog. And what they did, they put up the wall of pride up. Ze schlossen die toren ihre Herzen. They closed the wall of the hearts. Are you using your talents to close your heart today? Think, okay, I got my talents, I don't need God. Oh, I got my looks, I don't need God. Oh, I got my shows, no, I need God. Ze schlossen de toren van de herzen. Ze verweigerten de konings ihre levens zu laten. They closed their hearts and they refused to welcome God inside their hearts. The king of their life. Sie verweigerten den Aufseher ihre Seelen, den Zutritt zu ihrem Leben. They refused to let the overseer of their souls, of their life, to get in. Sie wollten nicht, dass Gott kommt, noch seine Jungen. They didn't want that God lives in them and not in the disciples. So what did God do? Wenn das Tor nicht offen ist, muss die Mauer fallen. If you don't open the wall, then Gate. if you don't open the gate, then the wall needs completely to crush. The wall of Jericho would not have fell, actually, just open the door. You were just, okay, come on in. I mean, you're with God, right? Just come on in. Yeah. But not like, no, stay outside. This Alte Testament is I've got 3 languages in my head right now. It's a foreshadowing of the spiritual reality in our lives. We think about, God was harsh to people. No, this is just a physical way of demonstrating what's going on in our hearts. That we're holding, that this wall is there, like, no, don't come inside. Alright, you know what happened in this whole story? There was only one person in this whole city. Only one woman who had a small opening in the wall. There's Simpson. Verse 17. Als
een offer voor de Heer. Zoals die stad rond alles was de eerst, bis al de groen zich gestoord werden. Nur die Prostituierte, Rahab und alle, die in ihrem Haus sind, sollen am Leben bleiben, denn sie hat unsere Kundschaften untersucht, gewahrt. Eine Stadt, nur eine Frau mit einem offenen Herz. The entire city and only one woman with an open heart. Warum? Why? Because we put up too many walls. And what's the German wall, you might be thinking? Was ist das deutsche Mauer? Das Mauer von Angst. Just that fear. Angst. Ich will nicht, dass jemand anders mein Leben kontrolliert. The German fear is the fear of being afraid that someone else controls your life. Aber heute, if you're not fighting on the Lord's side, you know what God says? I'm still coming inside. But then you can't fight with me anymore. Wow. Was bedeutet? Come on. Was bedeutet es, was wir gelesen haben? Vers 3 bis 7. We're almost there, guys, with family. So what does it mean if you really look into verse 3 and 7? What can we learn? 7 Tage lang die Stadt marschieren. They marched 7 times around the city. Dat bedeutet dat God is zeer geduldig. It means that God is very patient. Es ist eine dagelijkse Sage die Stadt zu marschieren. It is a daily thing to march around the walls. God sagt, every day I'll be walking around you the whole time. Until you open up. 7 priesters voor die bundeslade. And of course there were also 7 priests ahead of the ark. Es geht hier voorbieden voor die zielen. It's about intercession for the souls. God sagt, okay, I'm gonna walk around you for so long, aber ich brauche Jungen, dass jede Tag Vorbetende mij naar mij zenden voor alle zielen van Berlijn. So here God wanted the intercession for all the souls. Like for us here, the intercession for the souls in Berlin. Das Bundeslade von dem ganzen Volk. Was bedeutet das? Das ist Gottes, seine Gegenwart. Seine Gegenwart in jede Stadt bringt. So the ark in front of people, what does it mean? It means that God is going ahead of us when we go to situations, cities and so on. And He wants to bring His presence everywhere. So you will notice a difference between being a Christian and a non-Christian because you don't feel the presence of God or you feel the presence of God. Amen. Come on. Bewaffnete mannen voor de priester ons into de bundeslade. There were here armed men in front of the priests and behind the ark. Het gaat daarom de armen des Heeren zu sehen, voor des Rijk des Heeren zu kämpfen. It's about understanding that we are the Lord's army. De priester dragen alle 4 hoornen. Waarom? And of course also the priests all having here sound horns as well. Jede Tag eine Ankündigung, de Ankunft unserer Konings, Hohepriesters zum Gericht. And so the priests who are carrying this horn drums to pronounce the judgment of God every day. You see, every day God is saying, Judgment Day is coming. Every day it's coming. Every day He's saying, be ready. The day is coming. Every day is like, be ready. The day, every day. 7 days long. He wants everyone to be prepared. I am coming back. Yeah. So you cannot say, you never warned me.
Am zevenste dag zevenmaal. On the seventh day, they needed to march 7 times. God is like, okay, even on the last day, I will go even 7 times. I will march around you on the last day I'm coming. That day, maybe it's today. I will give you 7 more chances today to change. To allow me just to be with you. What a love story. Yeah. Who believes in love here today? Yeah. What a love story. God's like, you know what? I'm going to fight and do everything just to be with you. Wow. So open the gate before it's too late. Wow, come on. Come on. Open the Come on. Go something like But in case you don't open the gate, guess what God then says? I'm still coming in. But nothing in there goes with me. Wie wijzen we dat? Vers 20. Let's look at verse 20. Die priester bliesen der Hohne, als die Israeliten das hoorten. Schrien sie so laut, sie konnten. Da stürzten die Mauern Jerichos zusammen und die Israeliten drangen geradewegs in die Stadt ein und eroberte sie. Alles, was darin war, Männer und Frauen, Junge, Alte, Hunde, Schafe, Ziegen und Esel. Mein Name is also there. Schafe. Alles werd vernield. Alles. Alles. You see, God will not force you to be with Him. But if you're in the way of coming to take you, He will only get out one person who wants to be with you. Heute bist du Rahab. Today, are you Rahab of the story? Are you that prostitute? You can laugh, but are you that prostitute? Wow. Bist du Rahab, das demütig ist? Are you the Rahab who in the story was so humble? Weißt du, dass Rahab eigentlich, because of Rahab's choice, also Jesus came to save her first. That Jesus was in the line of Rahab. Wow. Wow. Heute. Let's go, Rahab. Come on, sisters. Also, brothers, you can also be a male prostitute. Abschließen. Brech die Mauer, damit du nicht fallst. To come to a close, break the wall so that you don't come to a fall. Break the wall so you don't fall. What are a couple of walls that all the disciples need to break today? I want to give you a list of walls to break. Amen? And after I ask for this study, I'll give you this study later on. Number 1. Brech die Mauer. De oneindigheid. Break the wall of disunity. De Israëlieten marcheerden in eindigheid om die mauer herom en niemand velte. The Israelites were super united when they walked around the wall and no one failed. Breek die mauer, de onmogelijkheden voor God. Break the wall of the impossibilities. Breek die mauer deiner Vergangenheit. Break the walls of your past. Too much people live in their past as if their past is their future. Yeah. Talk about it. Talk about someone who had a tough past. This guy's had a tough past. 40 years. Wasting their lives for 40 years. Imagine thinking of the 6 more days of March and I don't want to march. Weißt du was Joshua deed als judge? Weißt du was Joshua had gedaan? Vers 10. Let's look what Joshua did here in Joshua. What did he do to their past? What did Joshua do to their past? Vers 10. Schreeuwt niet! Ja, redet nicht einmal, befahl Joshua. Ich will keine Ton von euch hören. Bis ich euch befehle zu schreien, dann schreit. What is Joshua doing here? The whole time in the Old Testament, and what were they doing? Grumbling. And Joshua said,
the last day before we enter the promised land, no more talk. Just action. No more talk. Breek die mouwen, deine Vergangenheit. Come on. Break the wall of your past. Breek die mouwen des Ungehorsams, des Selektivhorens und des teilweise Gehorsams. Break the wall of disobedience and partial obedience. Breek die mouwen der Unglaubigkeit. Break the wall of disbelief. Breek die mouwen der Sentimentaliteit. Break the Sentiment. wall of sentimentality. Breek die mouwen der Selbstbesorgenheit. Break the wall of self-pity. Breek die mouwen der Logiek über den Geist. Break the wall of Logic. overthinking, logic. Overdenken. Breek die mouwen des Stolzes, der sich Gott nicht anvertraut. Break the wall of pride where you don't trust God. Breek die mouwen des Bequemlichkeit, des Komforts. Break the wall of comfort. Breek die mouwen des Unbedeutendkeit. Break the wall of insignificance. Rahab wasn't insignificant. Breek die mouwen der financiële Opferbereitschaft. Break the wall of financial sacrifice. We need to just break that wall and give so sacrificially that this church will blow up. Yep. Breek die mouwen der Angst. Break the wall of fear. Breek die mouwen der Ongeduld. Break the wall of impatience. Breek die mouwen der leeren Worte und redevieren. Break the wall of empty words and just talking a lot. Let's do a lot, don't talk a lot, amen, family. Abschließend. Warum sollten wir glauben, dass die Mauern von heute genauso zerbrochen werden können? To come to an end, why should we believe that we can also today destroy the wall like back then? Hebreeën 13:8 sagt, Hebrews 13:8 says, Jesus Christus ist derselbe. Joshua, Jesus Christus, derselbe. Gestern, heute und in Ewigkeit. in Hebrews 13:8 it says, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Studeer de Bibel heute. Study the Bible today. Lass keine Mauer in deine Herzen ungebrochen. Make sure that all the walls in your heart get broken. Breek die Mauer heute in das Herzen und offen das Tor. Break the wall today and make your heart an open gate. En zu Gabi aan de Glory. Come on.